Muab pov li no na. Li no mam li ua laj na. Ua laj txiv, ua laj txiv lws. Peb ua tias txiv lws nkhooj toog. Muab hlais hlais nyias nyias ces tuaj rau ntses rau kua txob rau zaub txhwb, rau pob khuab thiab. Rau ntawd tiag, twb mas rov qab tiag. Tsis ntau thiab, mus ntau mas tsis tau kuv haus npias ib hnub. Ib hlis kuv siv tau 5 lab 6 lab no. Muab kaum tau li no es coj mus tso na, coj mus tso dej los mam coj los hlais na. Hlais li no na. Nyias nyias, hlais mos mos li no na. Txiv lws tshuav ntau mus ntawd ne. Pov ces zoo li no na.